Agarop alas 4, iti agsapa iti Agosto 20, naguumong dagiti nasurok kumurang nga upat agasot a partisipante iti First Altamira Fun Run 2011 nga daan iti tema nga Run for a Unique and Healthier Lifestyle nga daan iti talong nga kategorya at dan dita ti 10K, 5K, ken 3K nga naaramid mismo ti Altamira Subdivision, Barangay Mira, Bantay, Ilocos Sur. Ang nagkapuda pa iti naduma-duma nga kabangibang nga ili akas ti Candon City, Batac City, Baguio City, La Union, Abra. Nagipagpartisipar pa dagiti kaming iti media, sakbay nga ti maray dagiti simmalip ket naaramid pa iti basit nga instruction, ken stretching, kalpasan nakit ditan nga imunan at ti maray dagiti 10 kilometers. Sinaronomet iti 5 ken 3K. Aditan a makita nga kaduan dagiti ubing agtawen iti innem ingganat sangapulo nga timaray iti 3K ni Dr. Camilo John Kagawan Jr., event organizer iti nakasarsarita iti press corps. Dagiti nagtaray ta sapay ko mo ta ma-enjoy ta ti pinagtaray da. Medyo napintas ti course ta medyo hili nya nga ato. And dagiti kaya nanto mga sumubok nga tumaray, welcome kayo nga tumaray dito Altamira po. Napintas ti clean air dito, awan ti lugan, ken awan pollution. Diferensya na talaga apo di hilly course. Kaya nasawen adot ti sangsangat na so nga medyo narigat basit. No di dating partarayem ka puro flats medyo marigat lang ka basit dito. Nakuna na pa iti dalakamat nga doktor, duwa nga bulan iti preparasyon da iti daytoy nga event. Pinasinggitan na pay no maipapandig iti seguridad dagiti agtaray ket addamit nakasagana nga mangkita kadakwada akas iti maysa nga partisipar nga natalimudaw ket ita ang naikan nga insigida iti panakatanim na. 5K. Tako? Nakuha nyo, Dan? Kalayo? Okay. Arthur, kadwayo? Kadwayo? Ayun. Dati sa mga sumasali doon. Ni Jerry Curacho, iti kaubigan a partisipante iti 10 kilometers nga agtawin lang iti 8 ket iti nadamag no sino tinangalukoy kanyana at tobaray ket daytoy man iti nakunana. Ano nagkunti sa'yo para tumakbo ng ganito ng 10K? Ako po. Ako po. Ikaw? Opo. Wala pa nagkunti sa'yo na ganito yung sasalihan mo, ganito yung tatakbuhin mo? Wala ba? Si Papa lang po. Papa mo? Opo. Matagal ka na tumatakbo? Opo. Mga 3 years na po. 3 years na. Opo. Eh sa mga sa pagtakbo mo ng ganito, ng kabata mo pa, mayroon ka na natutunan dito sa pagtakbo ng ganito? Opo. Like ano, kagaya ng Pagdidisiplina po. Pagdidisiplina po. disiplina. So ano ba yung may advice mo sa mga parehas mong mga bata? Practice lang po. Kalaksidan met iti nasya at asalunat nga maala ni Marisa Stan Kabik ang naggapo pa iti syudad iti Taguig ket kayat na pa nga tumulong kadagiti agkasapulan babaen iti pinangyundonar na iti abaken na. Hopefully, I can help more people doing this and make them smile. Because that's what my goal. I like to run and help. Managan met ti Arthur Garida iti Candon City iti muna nga nakatorpos iti 10 nga kilometro segun ken kuana nabayag nga sumalsalin iti kastoy nga event ngem na isardeng na lang nakunana pa nga may sa iso nga varsity iti agad-adal pa lang iti University of Northern Philippines. No aga po na di eskwela sir ta practice teaching up trabaho then ensayo ore marabian sir. So ano years mo met nga na tartarayan? Actually at dati 4 years concert ta varsity nakti UNP nga dati ngam katagitoy ko lang nga kinaril sa ta medyo dati time ko tatan sir. Nimet Piskal Benny Agdigos iti Batac Ilocos Norte 62 ti tawen na nga nagtaray met iti 3 nga kilometro. Segun met kanyana iti 2 nga tawen a panagtartaraynan ket dakkel iti pimintasan iti presyon na. Kada kayo apo aming agbuybuyat at datoy ket napintas nga pangwatwatan, exercise tayo tapno tikas ta ket magunod tayo iti A1 nga condition iti bagi tayo. Physical, mental, spiritual, ma-stress free kan no makataray ka ti kastoy. Ti kumataray ta ket 5K pero tilang naalang amin na barok ket 3K lang. Datay barok, datay 2 nga barok ket 10K tinagtarayan data. Buong pamilya kadda dito, taray kami amin. Para iti press corps, Ryan Pardo.